Moi roztomili, czasem piszę małe wiersze, a chciałbym, co byście teraz posłuchali wiersz taki dość na czasie o dożynkach, bo teraz są na dziedzinach dożynki, już pomału się zaczynają, to już posłuchajcie. Dziś o dożynki, na dziedzinie święto, choć je to rozwroku, to każdy pamięto, obili resz skludzone, słoma się presuje, jeszcze trzeba zaorać, pług gazda rychtuje. A wnet będzie jesień, liści będą spadować, ale jeszcze pombuczkowi trzeba za chleb podziękować. Bo latość była posłucha, a deszcza było mało, ale jakby cudym ze ziemię powyrostało. Gazda z gaździną chleb niesą, kołoczym częstują, baby w szumnych wałaszkach na wozy wlazują, chłopi też w ancugach za wozami kroczą, dzisio na rudniku padze, tuż się kapkę zmoczą. Kiery kajmo traktor, albo jaki sprzęta, maszkami to przystroił, jak na jakie święta. Dziołuchy na scenie tańcują, chłopcy już śpiewają, gazda pod parazolem chłopom polywają. Co by się darzyło, siedlocy se winszują, muzyka zagrała, gazda z gaździną tańcują, choć grzmi a furt padze, woda z czarnego nieba, żadnemu to nie wadzi, bo deszcza przeca trzeba. Muzyka będzie do nocy, po dziedzinie ramplować, coraz więcej por idzie na deski tańcować, zaś za rok w inkszej dziedzinie się pospołu spotkamy, zaś zrobimy gazdę, a gaździną ze słomy. Terazy trzeba zorka zasiąć, a potem ich wachować, co by było za rok pombuczkowi, zaś za co dziękować. Bo gazda ziemię orze, a obili zasieje, ale pombuczek z nieba go wodą podleje. Dzisiaj już się z latem pomału żegnamy, za rok zaś dziękować będziemy za pluny.